والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Sekretaris Camat, dalam hal ini beliau mewakili Bapak Camat Taman Baru. Yang saya hormati Bapak para kepala desa, tokoh masyarakat, alim ulama, nennia tomatoa malebbiku, dan terkhusus kepada Bapak selaku sesepuh dan ibu-ibu majelis taklim serta adik-adik mahasiswa selaku panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asukkurukeng maraja ri gau engkata pada maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, nasaba engkata makkatenni masse'i dua tellu aga mancaji nappasengeng Nabitta, namacenning atie paddupai dua tellu pangubbina Puang Allah Ta'ala, degaga manre dari puminasa sangadinna barakka nennia asalamakeng ri wanua lino, annennungenna asalamakengnge ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae yassacori ampe-ampe madecenna, nennia ipuminasai makkatenni masse'i dua tellu pasenna iya engkae napakengka ri lalenna akorang malebbi nennia hadisa'e, mammagi-magi nassabari atau padangka lolongeng syafaat matti, insyaallah. Sininna ata matapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir, sebelumnya Bapak Ibu sekalian, millau addampengeng nasaba terlambat ka kasionna, denre patu tattajeng. Iyaro rencanae meloka sibawa idi massempajang loro, tapi melo memang ni loro na nako sale Sidrap. Lettuka ko alhamdulillah jam 1. De umalessi ladde apa engka ibu e maccio. Mudah-mudahan iya wettu cinampai pake guna nasaba nappasi sitengngana siddi, Bu. Siddi sitengngana, siddi sitengngana pitu. Siddi mani pasirekeng. Iwenni apa mitai jamaahna kurang lebih 60% iyamu maccio e. Jadi iwenni ubahasi tentang masalah mensyukuri nikmat Allah tentang padderena. Jadi, iya memang to, Bapak Ibu sekalian, narekko melo ilairisseng isa'na agamata, paddissengeng memang to ipake jolo. Iyatu ampai akorangnge pammulang ipano ayat, pammulang ipano Iqra, bacai. Namo maga tanrena teppa'na tae ko mariawai paddissengenna, malemma ti akkatenniangenna. Iyanatu ampai agamata harus iseimbangkan iya duae. Iya ko engka tau makanja, maladde, matanre paddissengenna na madodo teppa'na, maega tau nakalasiang. Napake paddissengenna bango-bangongi tau. Namanessa tu, Pak. Tellu kalompo nasaba tellu barisi. Pammula tama suruga, tellu lo barisi, pammula tama ranaka. Nasaba iya tellu barisi ini. Niga? Barisi pammulangnge engka tama suruga, najanci Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makkedakko surimunri matu ummaku narekko ipasipulungo ko padang mahsyar. Engka tellu barisi kaminang yoloe, iyanaro kaminang yolo tama suruga. Tellumo, deto nacidi. Jadi, tega yoloi matu. Engka to tellu golongan, pammula to tama ranaka. Dejo natama te ranaka, ko de natama tellu golongan. Ye tellu barisi nonroi iyaro. Sibarisi siddi golongan, dua barisi kedua siddi golongan. Barisi engkae najanci Nabitta pammula tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau megae repona, tau megae repona naiyakia macipi pakkalinonna na de nahalangi lao makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Iya, dijamin iyaro tama ro. Tau mega repona, ega yaseng tau mega repona, maega tau naurusu. Engkani anakna, engkani amurena, liwa eganna tau najampangi. Naiyakia dena iyaro nassabari, namabela pole parentana Puang Allah Ta'ala. Macipi topa atuo-tuongeng linona. Jaji namo mega repo ko dena macipi atuo-tuongeng linoe, de topa natama garisi. Namo macipi atuo-tuongeng linoe, sidini bawang, degaga repo, de to tama. Macipi atuo-tuongeng linona, yarega maperri, kemudian yang kedua, mega repona, kemudian yang ketiga, de nahalangi lao makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Mega po tu tau naseng kapo dia murewe, nappa mi sapparang anu, de nassempajang. De natama golongan ero. Ini yang pertama. Pakapesai jolo aleta, tamaki ko golongangnge. Ya ko tamaki ko syukur. Kemudian yang kedua, golongan engkae tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkae simata mampi bere jamae dalam pelaksanaanna pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya tengnge mampi bere jamae, depa natama wettu nengka. Apa iya tu ko pangi tauwe, Pak, yolliki. Iya ko kama i tauwe, ena yolli, suroni makkede. Jadi iya ko engka tau iya panalao masigi massempajang ko, iya panalao masigi ko pangi tauwe, depa na termasuk iya tu tau maladde matanre. Depa na termasuk okko golongan tama ri purae nagariskan Nabitta. Iyatu ampai, Pak, magi pabbangnge, magi pabbangnge naijami tama suruga. Engka bola okko suruga nasidua Puang Allah Ta'ala tellumi tau liseri. Tellumi tau liseri. Engka bola nasidua Puang Allah Ta'ala tellumi tau liseri. Yang pertama tukang azan, yang kedua imam, dan yang ketiga pembersih masjid. Pasti-pasti masjid. Tapi engka batasanna. Siapa yang azan selama 30 tahun lamanya, baru dibangunkan rumah di dalam surga. 30 tahun. Engka ga, Pak, 30 tahun apa? Itu pada ada di, jadi itu gak bolana. Itu 30 tahun. Kalau imam itu 20 tahun. Pappepacci masigi 40 tahun. Itu sudah dijamin masuk surga. Namega tau nasengngi mariawa narekko jama-jamanna lakkainna, Pak, itanai aga jama-jamanna bapakna, nasengngi anu kasi pabbangngi. Aja takkoro, yako pegawai sara ilakkaitta, na deje ilakkaitta tadaki. Makkutana te aga jamanna lakkaita, "Weh, alhamdulillah, pabbang. Pabbang ko masigie." Aja takkeda iya, anu mi kasi pabbangngi. Maka nariawa. Aja lalo. Naiya tu tau bangnge, Pak, Bu, matanre appalanna naiya imangnge. Pabbang. Nasaba gara-gara nalao tai masigie massempajang, nasaba iyartu pabbangnge. Agami pe namatanre pahalana imangnge, jadi atu ampai matanre namasijani iparessa imangnge. Alena mitu masija iparessa ko sorimunri ko imang itae. Sininna pabbere jamaah matu lagi maneng. Nappa imangnge pala yero. naiparessa sampajanna. Makkeda iya ko makanjai sampajanna imangnge, khusyuk imangnge massampajang nasabari nassa, maccio manengngi jamaah naitarima sampajanna. Tapatennang jolo, Bu, iyaro nana saliweng. Iyaro nana maccarita de aja lalo kali mutello matu. Iyaro maccarita ro aja kali tello. Iya ko de natudang, natama masigi tudang aja kali mutello. Deni kalali si saliweng. Jadi, pisi tongenna monro he, keutamaanna ko imangngi tau. Tapi iya ko dena makanja sampajanna imangnge, naitahangi jolo nappa iparessa balikie. Iyanatu ampai, Pak, iya ko engka manengngi pabbere jamae, pasti iyatu barisi pammulangnge paling yolo jolo iparessa. Jadi, iya ko pada-pada manengngi amala tarajingngi lo mabbere jama, iyatu paling mariolo jolo iparessa. Saf pertama. Iya ko engka ko tu makanja sampajanna, iyanatu ipatama, ipaccoja pi monri. Gangka pi monri paressa, kattu monri. Makanya, iya ko mabbere jama itu sudah 99% itarima sampajanna. Nasaba mappammula ku imangngi paressa, na mega toje imang, mako papa na de'ni nancaji imang. Punggawani. Magi makkeda punggawa, pa maderri lari ko massampajang. Tapi de'to napa ko kampota. Siagani eganna masigi utamai, de'to pagaga iya pada biasa ko sigra. Iya ko roko, ide nakkeda sami Allahu liman hamidah, makkeda sami Allahu akbar. Takkengi sipolo. Tapatennangge. Na iya ko ibadah, iya ko Nabitta, Bapak Ibu sekalian, massempajang, na Nabitta melo wecceri, termasuk utama ko temae, engka tema napakengka panitiae. Lau sambungi cedde jolo iyaro pembahasangnge iwenni, sabaraki ro de pura maccio, iyaro sitongenna parellu tapaham makkeda, ilalenna ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala, iya parellu maladde isukkuruki narekko engka paringngerang teppa nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba degaga tau massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala narekko de napole ku Puang Allah Ta'ala. Iyatu sikkiri appunnana Puang Allah Ta'ala, tania appunnana tau lino. Iya ko tarampei asenna Puang Allah Ta'ala, nasaba pole ko mati Puang Allah Ta'ala, pasti narampei. Yolo itu Puang Allah Ta'ala maddampe ridi, naidi maddampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Bukti sitongenna. Pekko carana, mega tu tau naseng pulukku iya, maega tau, Pak, Bu, melo massikkiri, na de nalaba massikkiri nasaba ko dinallupai. Melo i massikkiri ko engka najama, tapi pura jama-jamanna nappa ningerang. Melo i massikkiri ko masserrini, pura pi masserri nappa ningerang. Pole kemri iyaro, Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iya ko tamai ko WC-e, iya tu massikkiri, mana menari to maringerang ko sikkiri. Enri pole iyaro. De to melo ningerang sitongenna. De to melo massikkiri, tapi magi nengka ningerang ko to tama ko WC-e. Berarti memang itu zikir datangnya dari Allah. Puang Allah Ta'ala nikmat yang paling besar ri wettu naingerratta Puang Allah Ta'ala, nalengngi paringerrang untuk maringerrang lao di agama. Gurutta Kiai, dan termasuk ulama, sebagian ulama Mallasio dari Mandar, yaitu Imam Lasio Sirikna Pak Dua. Saya pernah tanyakan, engka muridna biasa wonroi magguru, waktu tanangi makkeda aga sikkiri'na gurutta. Nah, tapi dua ni sikkiri'na gurutta, okki jongkana ajena. Iyako napalajoloi aje ataunna, iyako napajokkai ajena, iyako aje ataunna Imam Lasio tu napatappa, itu dengan kalimat Allah. Kemudian iyako aje ajiona Muhammad. Nah, iyatu sikkiri'na Imam Lasio. Iyako gurutta ki aje Ambo Dalle, lettus. Iyako gurutta ki aje Ambo Dalle, okki nappakka'na tania jongkana aje. Itu nafasnya Allah narekko massu'i, Muhammad narekko tama. Nah, iyatu sikkiri'na gurutta ki aje Ambo Dalle. Tapi iya ko melo ikaji Bapak Ibu sekalian, iya saya dua pura tu menurut muridna gurutta. Makkeda pura ipakkisseng metto gurutta Kiai Haji Ambo Dalle. Makkeda melo ko mancaji wali atau melo ko mancaji tau panrita. Aga nillau gurutta Kiai Haji Ambo Dalle, melo i mancaji tau panrita, de na melo mancaji wali. Magai narekko wali wi de nappasa mallau ri agamae, nasaba wedding jaji sibettu lettu Makkah. Ko wali tau. Okkomi onrong lettu dan lettu Makkah. Ya ko wali tau. Nasaba dunia itu begitu sempit bagi seorang wali. Iyanatu ampai biasa lao Jawa, Bapak Ibu sekalian, kebetulan ko Jawa, na engka arah itu pole Makkah dari Masjidil Haram langsung ke Jawa Timur, engka tau okkoro mate, Pak Bu, de nengka naruntu ite ko masigi massempajang. Tapi iyaro tauwe mate, magi nengka arah pole Makkah pitu. Kebetulan saya ada di sana pada waktu itu. Arah pitu pole Makkah sappai. Nasiulang matena nappengka. Aga napoi iyaro arae, engka sahabatku, wakkatenni fotona, siulang ni de nengka sibawa mabbere jama, mudani ka jaji lao ka sappai. Na de nengka nalao masigi karo massempajang, namo majjuma de to nengka, ternyata dia sholat di Masjidil Haram. Degaga tau missengngi makkeda idi, degaga tau koe, degaga tau maderri maloni selo makkokkoe nasangka toha. Setiap waktu sholat sibawaka, nanapodanga kadokki alamatku. Najallokangnga, nalai fotona napitangngi nappai makkeda tau engka ko tu bola, bola ropo e, tau cadiddi okkiro monro. Dan satu bulan setelah meninggal, nappa engka sappai. Okki Mekka massempajang parellu lima wettu. Okki Mekka majjuma. Na wettunna mate iyaro imangnge tia massempajangengngi, apa makkeda tania passempajang. Itu tingkatan dalam agama. Engka ga yassio ri koro sahabatna Nabitta, Ali bin Abi Thalib, iyatu ko manyawai Ali bin Abi Thalib, iyatu nyawana Ali bin Abi Thalib itu selalu berpikir. Iya ko nappasana Ali. Iya ko manyawai tu Ali, Allah, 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 Allah. Iyatu nappasana. Tamai masuk Allah mato. De napacci Nabitta. Iya ko Abu Bakar, nappai maccio, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Iyaro. Makanya beda-beda. Itu dalam kitab dijelaskan. Di makkeda tau, engka tu tau makkeda aliran tasawuf itu adalah aliran sesat. Engka memang aliran yang sesat. Tapi perlu kita paham, ada aliran yang hanya betul-betul mendalami zikir. Iya ko ki Jawa, Pak, engka manenni rupanna aliran. Mappammulai de nawedding yaccuri. Nasaba dia memakai jin. Bahkan ada pesantren di Jawa, jadi mereka kurangi, engka pesantren ko Jawa, karena ketinggian ilmunya, dia bekerja sama dengan istri guru pesantren, pimpinan. Pimpinan pesantren. Okki WC-na tama akoranna cekkengi lelewani, ko jambang. Makanya ketika dia ceramah, ya ko bosi, wedding napappesau dengan bantuan istri. Kagum tau. Tapi itu keluar dari ajaran Islam. Akoranna cekkengi jambang okki dalam WC. Iya mana naruntukang mate mania tauwe. Na anakna tama makkeda magi nengka kamar ukur tertentu. Degaga wedding tau tama. Tapi ketika dilihat ternyata akoranna pasilonjo dan cekkengi jambang. Makanya hati-hati dengan orang yang bawa aliran-aliran tertentu. Parellu ki matika. Apa mega idi iya na juba na tau massuruban na tayasa ni sallam. Hati-hati ki ko anatta lo makkuliah mabela. Rewa tappa majjuba. Dena melo mewa yada bali bolana. Tuli monro bali bawa mamakku, parellu ki matika. Pak mega to to kurang sarap palesse i tau. Lebih 10 asera, 19 aliran, Pak Desa, untuk tama magguru. Aliran tasawuf. Hanya delapan yang saya akui yang bisa kita ikuti. Nah, 12 untuk tama, kurang lebih 8 tahun. Iya, ko melo isitte, sininna pakkasiwiang ri lalenna agama, jadi gitu mabela. Narewa mo kilo ko takkaleta. Namu iya nitu Allah Muhammad irampe, gurutta Imam Latteo, Allah Muhammad, Allah Muhammad, dia jadi wali. Biasa lo masigi'na gurutta. Metta matena gurutta nappa ibangun masigi'na, magai. Nasaba mate gurutta, meloi maruttu masolani padanrina masigi'na, magi langka lao Bosowa, langsung okko Bosowa Maros, ke gurutta massura semmeng, imalapeo. Iya mana naisseng te makkeda gurutta massura semmeng, iya mana ro pengantara semmeng makkitangngi fotona. Makkeda te massura, makkeda te 60 taung matena. Gurutta wajai. Nappa makkeda antarakeng ala ko bangun masigiku. Itu sampai makkeda Abu Bakar, orang yang mati syahid dan orang yang beriman itu sebenarnya lette ni, deni mulle mitai. Tapi dia mampu melihat kita. Para sahabat Nabi yang mati di perang Badar, napasipulungi Nabitta, nappa nateppu tassiddi-siddi. Ya fulan binti fulan, ya fulan binti fulan. Nateppu maneng. Nappa makkeda Nabitta, mulolongenni ga pabbagena Puang Allah Ta'ala. Mualani ga saro pole ri Puang Allah Ta'ala. Tappa makkeda sahabat pole munri, ya Rasul. Nangkalinga ga jero maka tau mati cara mai. Sahabat ya. Nakkeda Nabitta pole munri, ya Rasul, nangkalinga ga jero. Na tau mati mero, tappa gini Nabitta, lebbi matarami paringkalinganna tau matewe naiko, deni muangkalingi mabbali nasaba batinna mabbali tania lajerang. Iya tona dasar nakatangi tau panritata Pak Bule, na engka ya talqin, dan itu memang ada hadisnya. Hadis talqin itu ada. Iya kongka tau makkeda de nawedding baca talqin tau, parellu simatikan. Nasaba de itu naruntu pidalelena. Saya juga dulu melarang pembacaan talqin. Ya, kongka tau mate watteang, bacaan talqin. Tapi setelah saya mendapatkan dalilnya, itu ada pada fikih sunnah. Apa ni itu tau de nawedding dibaca talqin tau mate. Na makkeda tu Nabitta 40 langkah pengantar orang yang meninggal, 40 jongkana ajena, nangkalinga seppa-seppa iya tu tekku pilala tu kiburu. Nangkalinga seppa-seppa sandalana. Jadi kuni sandala nangkalinga namo ro motoro nangkalinga to. Itu ampai Pak Guru. Tapi tania iya tu imangnge, iya pe masyarakat ini si masabu jago. Iya ko dosen Pak Guru, mahasiswa tau tuna Pak Guru, majuta gajinna. Tapi iya ko imang Pak Guru, tau mate 5.000. Tau mate na Pak Guru. Tau tui Pak Guru mawatang. Iya poko tau mate Pak Guru. Imangnge tu, tau mate tu Pak Guru. Ma imamuka Al-Qur'anu imami. Napodai, pokoknya sitonganna. Tapi memang, tania iya tu sitonganna. Lai tutu itimunna tauwe tapi baca Quran paling. Iya ko marepa tu mangaji, iya tu paling pakkutanai. Sempajang. Iya tu bali, iya ko de nengka tassempajang, tomi mappaccekkeng, oni manu ni nangkalinga lai baptis itu. Tapi manu, Pak, makkukua tambah modern ni batena bellisi mappengaruh. Iya ko Sidrap yang semarak kemarin itu adalah mappaccekkeng manu gaga, tapi engka si modern. Engka si terjadi ko Tanru Tedoro, tania si manu gaga ipaccekkeng, waria dikonteskan. Lalo okkoro selamat datang peserta kontes waria. Wah. Tanda lagi, tanda lagi. Satu. Ai taniana manu gaga. Waria silai konteskan. Sudah 3 hari berlangsung. Aga arena to tiga ro nilai. Pokoknya kita mana ri lalenna agamata tantangan. Engka ditamanya ko temahe. Bagaimana meneladani Rasulullah, mengikuti akhlak Rasulullah. Iya ko Nabitta melo yacciori, Pak, Bu. Kira-kirana narekko melo ibicara ampe-ampena Nabitta, tenri je wedding naleppa, degaga memang tonong rileppa Nabitta. Okkoi rumah tanggana Nabitta, matangngai Nabitta pole, Makkatto-katto ina de naseddingi bainena, matinro bani Nabitta ku yolona pintu, de natama. Apa mitau ko naganggu tinrona bainena. Sisenna ele, nabukkai pintu Khadijah, naitai Nabitta engka liwe ko ri yolona, tappa millau adampeng. Nabitta yolo millau adampeng, we adampeng ka terlambat ka. Magani laketta, Bu, pole maddome tengnga benni. Makkatto-katto na de toto na natippa tengnga. Okkoni. Iya memang toko Nabitta melo yacceri Bapak Ibu sekalian, asukkukenna sije, atuotuongeng lino, engka mana memang toni. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Engka maneng memang toni akhlak madecengnge, ampe-ampe kedo massiadae, werekkada madecengnge, massu pole ri Nabitta. Na iyatona ana'ta makkokkoe, iyaro ko televisi ero na de memang tona gaga siaran Islam. De na gaga, Bapak Ibu sekalian. Engka mo paccarama ko subuh na depa noto ana'ta na, naiputara, tinampa toni. Makasih. Tinampa toni. Na pele kartong mappammula ele, pele kartong sikalacenni matteru. Tau mallaga, parampo, pemerkosaan, penculikan, tau maddemo, iya mani ro mita na talettu tala benni. Jadi mattona gaga iya kota na anu majame mattomani. Nasaba kejahatannya ko televisi ini ta makkeda makko carana te mabbunuh. Iyanaro naccuri membekas kotana. Jadi kapang pole wettunna bettuanna marejjingnge lesse pasti nalakukan seperti itu. Nasaba de na gaga ampe nonri mitte mampe madeceng. Apalagi ko de na gaga ko rumah tangga. Sininna tau matappana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iya ko akkacoereng ko Nabitta, iyaro wija-wijatta melo isalamatkan. De tu namagampang. Massikola. Apa mega je tu tau makkeda terlambat ni anakku nasaba marajai. De gaga istilah terlambat dalam pendidikan agama. Maga rajanna Abu Bakar naipatama selleng. Maga rajanna Umar naipatama selleng. Jadi iya biasangnge ko to melo salamakkangngi tauwe, Pak, de na diladdenni. Engka memang mo tau ipaselleng mabiccu Ali bin Abi Thalib. Mabiccu mopi nipatama selleng. Abu Bakar maraja memang ni nappa paselleng. Umar maraja to. Na tau salaki maneng biasa iyaro. Iya ko botoreng mani Umar de na gaga kalai, aga-aga to tu botorangnge makkokkoe apa? Apa iya Umar tau matampu ana botoreng, nasessepani wattanna tena kali anakna natawa aroane. Apa miro? Iya te makkokkoe boto na manu mo na botoreng. Tama masigi si jaguru, makkoro, jama-jamanna. Tapi itu bisa diislamkan, nasaba aga? Batena dakati, batena Nabitta maddakwah. Yopi di makkokkoe bongka paboto, pecah sideppe. Aja mesti deppe paboto niar. Aja, tania iyaro katana ro agamata. Pikki carana ni passalama te. Innallaha yad'una ila salam. Puang Allah Ta'ala tu naturoi tello kesalamakangnge. Berarti engka tau mulle mole iya lalenna Puang Allah Ta'ala. Tajamai jama-jamanna Puang Allah Ta'ala, matanre kedudukanna. Idi sama tokku, anak tappo bolai. Apa mega tu anak-anak disuruh lo massikola, nasai, jauh lo mak. Aga naseng indo, neko to tu bantah. Anak tabantah idi bossa. Muduppa matu matu, lai mammotoro mabbala-bala, namamu muduppa matu matu. Iya, anak e duppai paddina idi, duppai sessana. Apa iya ko tame rumah sakit idi marongkoso, masolang motoroe, idi mangonro, beta tinro. Idi mato. Tapi mega tau makkeda maraja pi, manu matu ko maraja macca matu, degaga iya tu. Ini pammula biccu, ini cocok. Iya ko maraja kita melo, rakko marajini, tapi wedding mo. Marajini. Kita gare kong kaju. Iya tu aja ko madanni ini rakko malemma. Tapi iya ko maraja, iya ko de napolo napettaki. Makko matito nanae. Iya ko madanni ini pattuju magampang mopa. Namega je tau matoa makkokkoe ko naponangi anakna, melo jokka Kena lona, ai, aja mau ke tanah. Engkana nana makkoro, bettuanna mappebali, magi memang nissenni. Sahe. Terutama ko anak aroane he. Aja lalo, iya ko engka anakta makkoro talekko memang ni. Apa namo tuttama suruga, namo salama ki jolo, narekko anakta de nasalama, naita-naitaki jolo. Yo ko pura muta cara de namarigaga. Iyanatu ampai akorangnge de nakasappulo mi, Pak, makkoding artinya sholawatu saka. Magi namarepa napakkoding. Puang Allah Ta'ala paringerrangi tauwe untuk mengajak orang sholat itu tidak hanya satu kali. Arepa ke, Puang Allah Ta'ala lagi tuli pakkoding, aqimi sholat wa atu zakat, aqimi sholat wa atu zakat. Napakkoding. Akkasiaga napakkoding, marepa ladde. Magi namarepa bettuanna, iyatu tauwe tuli melo pai paringerrangi, nasaba sipa'na rupa tauwe patakkalupa. Makko memang tu. Wedding jaji iyatu pura narantena tau panritata, tapi de namarigaga pallabangeng. Nasaba ini tu agamae, na iya muji tu makkoni, mammauluki taung dulu, iya mato tu makkoni. Mammauluki 5 tahun yang lalu, iya mato tu makkoni, bahkan ini kita di sana-sana ya. Nasaba iyaro itu, nengka nona sama pakku, sesakue, 70 taung. Nanappa taung 83 ya udah tu, berarti nappa 22 taung. Iyaro ku paddissengenna gurutta berarti manessani maega ro naiya. Pokoknya, iyanatu ampai narekko melo ikaji agamana Puang Allah Ta'ala, massammulai ampena Nabitta, tapi pada lain. Abu Bakar makkacioko Nabitta leccerana. Umar makkacioko Nabitta leccerana. Utsman bin Affan makkacioko Nabitta leccerana. Ali bin Abi Thalib makkacioko Nabitta leccerana. Dena pada-pada mana? Iyatu ko Abu Bakar makkacioko Nabitta katawaduannya tinggi. Weh, matennang. Matennang Abu Bakar, dena mega bicara, tapi pakkasiwianna jaji. Iyatu tu Umar tagasi, apa mattani mattei, nasedde, jadi muacciori aga napau Muhammad, yako siakko janda bainemu, duda lakkaimmu, yatim anakmu, aja muacciori ko engka napau Nabitta. Tapi yako meloko salama, acciori. Berarti Umar magawaro. Bettuanna yako siakko ko yatim anak, berarti memang tegere, teko daya tama sallang. Matena Umar. Iya ko Abu Bakar de, nacalomi tau. Millau doangi lagi maka dodo. Massempajang madodo. Eda kana lakai. Itanai maka namade mulane nasa sikit matu teka puji-pujian. Na Puang Allah Ta'ala mui podang, na motto atikku milikka to, batena he. Iya ko Umar naladai, nasamai muladai ko Umar nasa. Makkedai Nabi, "Te ko iladai baca Quran, lari setan." Jadi uladai nalari setan, usaddupi to matinro. Kan matinro. Tapi iya tu Utsman bin Affan tei, keluargana tosi. Keluargana, keluargana, keluargana newai. Keluargana na aja. Keluargana napakatenni jabatan. Itanai makkeda magi na keluarga, umpakatenni naseng. Na iyaro tau laing, de nagawa tappari. Keluargaku meni tepperi jaji. Iya meni wakka mancaji mappamimpin. Kan makkiro. Na makkupapa makkona mo massilessureng te maderri te mallagai. Engka lona waki yang mewakili camat. Napodangi aja na gara-gara pilihan. Iya ko dua calon, Pak. Iya ko bainena to doi nomoro 1, lakkena to doi nomoro 2. Aja na tasarang, apa engka massarang gara-gara pilkada. Lakkainna nomor urut 1, bainena nomor urut 2, de sita na me akoro mappangewa massara. Tau na menre makkatenni idi na massara. Iya idi, Bapak, ngerti ki. Iya ko nomor 1 na 10.000, na nomor 2 di na marigaga. Rewa ni 10.000. Kalajuan itu. Tidak macam-macam beragama Islam. Iya ko pemilihan pemimpin, aja na tamabela. Namanakkang ka aturan agamata. Iya ko pemimpin melo ipile, engka aturanna ko agamae. Aga, nomoro 1 beriman, bertakwa, siriwa-riawana ero, beriman, yang tinggi itu adalah bertakwa. Tapi makurang pemimpin takwa. Itu ampai makkeda gurutta Pak Sanusi Baco, iya ko mancaji pegawai negeri te dua ni Puang Allah Ta'ala na. Magi nakkeda dua, apa mitau tu SK. Itu kia dempara di mabela. Sampai ya dia mancaji pegawai negeri. Tapi de to kita mana nengero, iyo eganna tau yale kekuatan, kekuasaan, tapi de nengka salama moi. Magi? Karena teguh pendiriannya kepada agama. Nah, iya ko agama ya takkatenni kenro-kenro lao mabbarakka iya tu. Aja na to mitau, na mega mitau-mitau. Naiya tona pamawata ko to mitau. Mega toni tu makkeda macca to tu mabbicara, tapi pak tanya dia datang lagi. Tukku toni je wasalle, tangi dakwah. Apa Nabitta takku mate tu, waktunna Nabitta, naiya wahyu, naisuro berdakwah tarang-tarangan. Apa tukku maneng Yahudi, Nasrani, apa mega ko cokko pule Nabitta, makkeda Nabitta, mateppa ko garo kira-kira ko, makkedaka engka musu okoro siwadinna bulue melo lokka rani. Makkagora mani Yahudi, makkeda to mateppa. Nadena ko mabelliko. Tappa makkeda Nabitta, makkokkoe yakkaka mancaji utusan nabi dan rasul isuro mappallapangeng decengnge. Siddi Puang. Tappa makkedai Abu Jahal, tau jangenna. Itaro. Batena perjuanganna Nabitta. Apa ipoda tau jangan? Nasaba tanda-tanda kenabian itu nalolongeng memang toni pendeta Kristen wettunna mabiccu Nabitta. Engka memang tona tanda-tanda kenabian dalam kitab Injil itu. Makkeda iya tongka tau jokka naccio allungnge tutu ina de nawellang esso, itu adalah tanda nabi akhir zaman. Iyanaro nitai Nabitta, nakkeda, oh, ternyata iyana tanda-tanda kenabian. Kemudian, iyaro sininna daung-daungnge ko laloi Nabitta kuyo, laloi Nabitta, iyaro daung-daungnge lorong sidapi iyaro natongko di Nabitta aja namapella. Batina. Bahkan makkeda Nabitta, wettukku lao Gua Hira, mallo lisu lao Gua Hira, de'pa nene wahyu. Engka batu mabbere selleng. Gilinga mitai, makkeda Nabitta gilinga mitai, de gaga tau. Nasengi tau nasaba de'pa naissengi. Iya mana naissengi Nabitta, pura mani natarima wahyu, narewa pema lao Gua Hira, nabbere selleng, nappa nabali Nabitta. Batu bere selleng Nabitta. Pokoknya Pak Tuang tau pai mega tongka tau mate makkeda, wedding gaje mabbicara iyaro anu mate. Wedding gaje mabbicara iyaro anu pura iyala. Naiya maneng tu matu sandala e pura talariang. Pannena kae pura tala. Nalai susah sini tau ka, le pasti pulo ke monri. Di pasti pulo ni saya melapor tiap orang. Pokokna lapor ya ada malamu. Iyo, kita kiri-kiri teh. Dia na pada ko sikolangi makkeda, pasukan siap, kelompok satu siap. Purani. Supir de, yolli takkiti. Pada hari Senin, tanggal 22, bulan 12, 2011. Tau kamma sigi aku. Mammaulu, makkeda la Japang lo, makkeda la oli karewa. Tidak perlu maneng. Mette ni sandala, makkeda iya, iya, ni mennala. Makkeda wedding ga mette sandala, engka lagi pa HP, manessa nu mati, mana tu mati. Mabbicara mati. Manessa nu mati. Apa maka tega tau de natepperi, nasokko ni nakatanian mati mabbicara ni umur mateppa. Aja tu mabela mala dasar ko ke mana ko mala tar. Manessa nappisanna je mappeppae. Mega mi tau de nagunakan untuk mateppa. Nalai HP we napasamai pele-pele makaleleang, oh. Kira tu masuk lagi kiko matana. Iyatu ampai makkeda agamata, la taqrabuz zina, aja muaddeppiriwi. Magi ko engka tau maddeppe, Pak, iya ko engka tau maddeppe, balala tu salama. Balala salama. Engka seorang abid lao mengobati wanita nasaba kerasukan, abid obati dan dia memperkosa pada akhirnya. Nasaba pengaruhna istri, jadi tiga ki. Lalu mako apa ampai makkeda marajini dia khusyuk massempajang. Magai nasaba sininna natumpuki pasti ka magari makalele maneng. Jadi ko ki masigi mako na manyameng tu. Iya ko tolona pasae to tenga de sakaraga irita, to cuku de sakaraga irita. Jadi maraji memang toni khusyuk, nasaba iyaro tahidupangnge matae tuli makkitaero, makalella memang toni. Na sukkuru ladde si, Pak, sukkuru ladde si na mega mopa anak-anak biccu. Sukkuru ladde si. Sukkuru ladde si na mega mopa olokolo. Magai, nasaba iya tu anak biccu e de napaja massikkiri lao ri Puang Allah Taala. Nassabari natahang Puang Allah Taala paccallanna. Iya ko terri iya tu anak biccu itu sikkirina iya tu. Makanya aja tapalaloi terrinna anak. Nasaba iya ko engka anak lalo terrinna, bettuanna tori matteru-teru nassabari, na malaka itu murka Allah bisa turun. Ketika bayi tertawa, nasuro tau panritata, iya ko engka bayi micawa ko sillau jokko karena di situ datang malaikat. Ke malaikat apa tu? Iya tu ampai pura rangkaiangnge wenni he. Iya ko engka anak-anak mapeddi wettanna, lappasa namo anak e tala taburaian, bacangi salawa nappa jala nappa isappu wettanna ko peddi wettanna. Karena anak tadi sakada mage, iya la nappasa namo tu anak, nasaba napasnya anak itu adalah lappasa pate, na de napaja massikkiri. Makanya itu adalah obat. Namu indo na ko malase masem-masem nappasa na anak iya dibaca salawat ini ya iya la pakurang. Itu napake tau panritata. Iyanatu ampai engka pattasawufu makkeda sappai sikkiri'na tau de'e gaga dosana, wali pabbura. Naiya tu anana'e. Maka apa tu tau ko malasa anana, nappi kasiri-siri sappa sanro. Jaji anana tappai silo ki buru. Buru inenena, malasa matu kode. Onro tona anana tabarhasil, tappa ki buru dingerang. Nappai mancaji kepala desa, tappa lao maggere benne ko kiburue. Menre mancaji camat, tappa tapi nagere ko kiburue. Detona to koe, engka di kampong ko mero Pak Makoe. Aja lalo. Nasaba idi mateppa guru ya na tolo tappa lao kiburu ko mujaji. Na narampe na dite kongka nana bukan jaji, tappa silo masigi. Iya, apa ini jama? Apa ini na toje maderri naseng aja jumpa kio de, jana tu jolo aja jumpa no, tane ko dilaga na 40 tona. Na kemari naseng ampang para tau diloi. Tau de, inri mala guru. Tabawa lo masigi na sa bunga jaji ni. Bongka nana tappai masi, ipasti mula waktu sempajangi, Pak. Deta suruh lo massempajang, lo massempajang. Meki malemma ipangajari anak taidi, bangun aja na tau tasuro. Apa iya suku tau tasuro, dia tu namanya mangkalinga bacata. Mega tau tau apa ya, bukunya sama tanya tak ada pambulan nambok dan nangkali. Ini tu tujuannya. Magi pena asa na Quran Nabi kena sebab itu adalah lafaz Allahu Akbar. Nah, itu sebenarnya adalah membentuk sifat guru memang ya, nana massikkiri. Tapi aja dibaca bawang. Dia gitu tau mata sedih. Subhanallah, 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 subhanallah. Dia tau menghayal. Mega tau menghayal. Iya ko to massikkiri, Bu, Pak, subhanallah, apa itu bare bettuanna? Maha suci Allah. Ipaccingiwi sininna engkae makkasolang ri watakkalewe, ipaccingiwi sininna sipa'na Puang Allah Ta'ala, degaga papole guna tolla sukkara ri lene Puang Allah Ta'ala. Ipaccingi maneng iyaro. Nappa ipangolo ati macinnongnge, biasa tu Pak Guru makkeda engka sikkiri tennaleppakang lillah, pasisumpung jolo batengnge lao ri Puang Allah Ta'ala, nappa massikkiri. Pasisumpung jolo. Nasaba engka tu tennaleppakang lillah to ati. Itu to ati iya nalettu na koro mapaccing mangolo ri Puang Allah Ta'ala sikkiri. Aja tabaca bawang, aja tabaca pi makkeda turuntu muaro betul. Pada mega tu HP, Pak. Wedding jaji sicalekani HP, pasideppe, kasi belli, de na tama, magi de na aktif sidi. Makko mapitu atie, iya ko de na makanja sibattunna atie, de tu namelo sisambung, de namelo. Namo makkote-kote, engka tu mabbicara, engka pulsana, maega isa'na, maega batteraina. Tapi de na sisambung nasaba magi, de na aktif sidi, aktif dua ki. Na iya Puang Allah Ta'ala selalu aktif. Pada ya, Pak. Ya timampai maka otomatis muni. Ya ko tamampani muni battuanna ya ko massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala langsung nabali itu. Nasaba alena pole memetu alena. Makana pakongka tau nabettu sikkiri, namo masserrinni. De, iya ko tuli nabaca Allah, Allah ko masserrinni, lama kelamaan. Dena naoni passerring nangkalinga pasti lapas Allah. Makoto. Namo pekko batena rajanna sadanna te gora taniatero nangkalingaro. Itu lapas Allah. Iya ko nulle ni tau iya nayaseng makkeda sibettui Puang Allah Ta'ala sibawa pangelorang. Hati-hati itu pamakor. Itu diberikan maunah. Tapi makurang pa tau mulai dapi. Iya lagi nadalani sikkiri 42 cabanna ati yonri mappaleppa sikkiri, nanappa lebbi 10 lolong. Dia paulle paling semana. Dia siaga. Iya ko nulle massikkiri te nabaca la ilaha illallah. Nabaca la ilaha illallah, nulle pakkadai ri lalenna atinna, nappa napangolo menne ri Puang Allah Ta'ala, napasiduppai anu de nengka nasiruntu, iyana biasa sikkiri mallaherang, naiyakia hakiki sana. Apa engka tu nangka pa agaga ibaca maladde macawe. Engka tu nangka na maladde matanna pappineddingnge. Iya ko maladde matanna pappineddingnge manyameng tasedding ngillauni, itu tidak ada yang menghalangi doa. Nah, makanya dalam hadis qudsi, makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Ingngerangnga ri wettu manyamemmu, ingngerrakko ri wettu masussamu." Ingngerangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu manyamenna. Okko toni pae, engka tu onrong mangillau ri wija-wija ri Puang Allah Ta'ala, kong aga ni tagora wijatta. Apa jadi memang inappa tapi buah. Itu nasa papanritata. Pajaji memang inappa yakkibua. Ega yaseng, yasengngi pajaji memang, narekko nadapi iyaro engka tu, engka nengka waktu kutu cedde iyatu. Narekko nadapi iyaro puncana nappa ku mangillau ri Puang Allah Ta'ala. Tapallempu atitta mangolo. Aga me tagora anatta matu ko jaji iyaro tillau. Iyana tu nasa papanritata pajaji memang inappa makkibua. Yo, poko mali, cini mali, cini mabo, jangan memang tu. Itu anak-anak, tellu pakocci, enneng parampo, cini teko-teko. Yako masiro nak Nabi Lot mengundurkan diri jadi orang tua. Tapi de to tu nyamanna, anakna tau panritae, anakna ustaz e, anakna pimpinan pesantren e, salama. Ini nyamanna. Maka nakamati, wah, napakapa lagi rombo, na 30 gitu, kamaji pernah, karena maka aku tongkak botol e. Engka tu. Nasaba di situlah diberikan ujian. Maka dia yasengnge tappa dia na pole ko tau, pole ko Puang Allah Ta'ala. Ujian yalengngi he, engka tu namu he. Nabi Nuh tu, napunangi anak-anak. Hinre ko naku lupi, hinre ko, ni palabu. Napalabu Puang Allah Ta'ala, saya polabu, bulu sidi loka, bulu kami nama tanre. Nah, sanamu ya, matu bulu sidi labu tu, rasa de, polabu, ronani sikalo koro. Dena melo. Nabi ya he. Engka memang to tona na makko mani kate pattuju le yakkatanini jini soro na tuli soro mopa. Isuro lo mangaji de jena lettu. Lo sinasa mangaji lo sipanna nai gurunna. Pakanda to bina bawa rewa. Engka memang to. Maka yang dilakukan adalah usaha. Ya, ko purani makkareso, serahkan ko Puang Allah Ta'ala, alena nilai. Tapi aja mau, Pak, Bu, ya kong kana anak betta ko mabiccui, aja mau tappala da singkerru makkeda macilaka matu. De. Maega anak-anak ri wettu baiccu'na betta, tapi alena punggawa ko maraja. Makanya aja talappasangi. Bettuanna aja tu kana tabetta aja ne. Aja jampangi ro betta, aja jampangi ro betta aja. Bettuanna pitti batiri na tuli getteng, getteng, nasaba makkitu nabitta. Makotu nabitta. He, jagai he. Wijammu, wijammu ya, katani massai he. Aja mulappasangi he. Wijammu. Tuli ero. Kemudian, tette siaga, ini setengah napa? Ini setengah na dua kur. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Kemudian, engka parellu cedde lau pallaiseng. Tacobai narekko makkasiwiangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, tapassarangngi laherangngi sibawa batengngi nappai makkasiwiang. Iya jolo. Taru dijelaskan cedde. Pekku bateng passarangngi, engka tu igetta ri lalenna watakkalewe, okkui nappasa'na tauwe monro, okkui nappasa'e monro, ipakanjaki tennanna atie, nappa iyala iyaro penre mangolo. Lettu'pi mangolo ri Puang Allah Ta'ala, nappa ipasisumpu, nappa to massikkiri. Meki massempajang makkotoro. Meki millau doang makkotoro. Tapi itu ampe makkada Puang Allah Ta'ala, ri sesena tau mangillauwe, apa mega tu tau pappala limanna, tapi de nangillau doang. Maega tu. Pappala bani limanna makkoe. Engka sana pau, tapi de nasisambung atie. Na tania sini lele pasitumpu atieni. Nasaba iya tu batengnge pole ki Puang Allah Ta'ala. Laherangnge pole ko mati, tapi iya ni mulle madati ko Puang Allah Ta'ala. Wedding sisumpu narekko bateng, iya ko lahera de nulle. Apa dena cocok yakka iya tu laherangnge menre? Batengnge. Bettuanna makanjaki singkerruna paringngerangnge, nappa mulai. Kira tu ampai pak ko memang sempajang ta isuro jobbang, isuro kama, isuro tudang massikkiri, isuro massempajang sunnah untuk mangolo ke. Makanya ini gurutta Bapak Profesor Doktor Farid Mujadi, naseng, iya itu sempajang itu pada lona makkada, dirna sempajangnge Allahu Akbar. Jadi kole-kole kosi, rokoki Allahu Akbar, mapalempu su. Apa maderri tu tau ko rokoi, naningerang. Jadi itu Allahu Akbar, mapalempu iya tu. Bettuanna kole-kole si Allahu Akbar, langsung si mapparingerang, palempui. Mapanyero. Apa degaga tau mulle khusyuk 100 persen, Pak. Ya, ko engka tau makkada khusyuk, Pak, 100 persen, apa massempajang apa balik. 50 lah, lima watang. Tapi makkeda to panditata patasawuf, sudah mulle pasitumpu maneng pura talluhe. Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pasitumpu lalo, bro. Magi na Allahu Akbar, takbiratul ihram. Harang yang kagagi pakangka kecuali mengingat kepada Allah. Itu apa yang dinamakan takbiratul ula, makanya takbiratul ihram. Kemudian, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aga tetap sampainya tangilauni. Asyhadu an la ilaha illallah. Magi na pura pasitumpung nasaba okkuro rallatuna sempajang. Pak, mega tu tau pura massempajang, nasaba de' sempajang kita lima muka tau de'. Tau cilaka. Kita di mana sempajang, kita massempajang, de' ko Puang Allah Ta'ala. Ko kita massempajang, ya ko yakin makkeda itarima, itarima ya tu. Tu pokoknya maggare-gare, engka dia tu masalah nak gare-gare. Liwa gila kita, de' gaga paringerang, engka ji melo ilawi, tomi tau gana turugi pusa nalollo badae. De' to budi. Pak itu watanna. Ko de' pa na ikhlas tau jamai, de' pa na ikhlas marajing memang. Iya ko ikhlas ni tau, Pak, sempajangi molli. Sempajangi molli. Iya ko tau natemma kae, iya ko tau natemma sempajang, iya ko de' nassempajang ciddi wettu pasti matana pappeneddinna. Jadi tau natemma sempajang, kacobai gare, matangnga massempajang cikang. Bara'na loro ko di tepat waktu kiloki mabbere jama. Tappa battau tonro tudang pasti matana pappeneddinna. Iya pa namaringan narekko pura massempajang. Makoto, iya ko tau natemma, iya ko tau de' natemmai, de' nawedding. De' natama garisi. Apa magai, iya ko tau magala mallalo de' gaga tu. Bang ida. Ah, sinangka iya roba. Makan kalu pada tau mogo. Pada motoro mogo. Tenne iya ro padang abangi parennu. Tujuanna, pangolli. Na Puang Allah Ta'ala iya tu. Laono makkala, laono massempajang. Hayya 'alas shalah, laono massempajang. Puang Allah Ta'ala tu suroi. Tauwe mi tu paui. Apa de na lino Puang Allah Ta'ala mabbicara. Okki atanna. Na iya ini lagi ujai. Manang ka tau pama kora kena cedu, acedu, acedu. Beli yang rika-riki, batena kayak bakat video tolong. Iya watanna. Maega tu, Pak, imang tau ya sama aja nang kai mawala poli. Mako memang tu, maniro Pak, iyaro malolo taddengi. Na degaga, Pak, ita tau malolo memang jadi mamang. Maka watang. Iya kongkai mangin selle liwa rajine sappa. Iya ko kepala desa mi selle liwa dana sama. Iwa eganna tu. Makkatenni ni jaga kutuli mopa cokkanno. Ai, kellengi ero, ucaccaya. Maega tu. Tapi iya ko imang, de aga nakariti ni bale de soro de melo. Apa iya tomi tu Pak magala makariti tau de makuttelo mabbere jama. Itu magala makariti. Pada mutu ko tau massumbang, iya itu magala makariti tau de nangka sumbang. Manang kau lagi sumbang nama sigi jadi makor, manang kau lagi makor, karena dia kena sumbang. Iwa dari sini, maka pala masigi, maka pala kau tau masigi, sila ada cuma pati, tapi dia kena sumbang ma, pengali kita. Engka. Sehingga, iya tu watanna. Nasaba makko memang itu bateni bellisi mappengaruh. Makanya, iya natapasi sumpungi. Iya ko makkasiwianni tauwe, Pak, iya ko tulle makkatenni kuncinna magampang mo iya siromanna. Cuma demi nangka tale cara. Tacoba gare male cara iya. Sapa biasa jolo, apa makko memang tu pammulangi. Makanya to panrita ta alengi laleng jolo. Pada ko to mappakkolo wae, Pak, na depa nangka nolo ya, sibuareng patu benrang. Apa kamar-kamar itu ko depa benranna. Jaji sibuati benrang, tega benrang, benrang mo ke sana to? Benrang mo. Ya sibuati benrang, tega ya sama sibua benrang, ala si wirid, biasa benrang. Ala si wirid, iya tu wirid, itu iyanatu nasabari pada ko to makkea, iyanaro nola. Jadi, iya ko marepa ji tu nola massadda lalenna. Iya ko massadda ni, namoni na tapattuju, na mattuju sendiri. Makkotu, yo pokoknya nagaga ya kibuareng ya, raga wata, tabara-bara. Desa kana tega ni nola. Makkitu makkumitu sitongenna. Namaka tega, Pak, iyanatu apa maka tau panritata, ike elo suruga liwa eganna. Ike elo suruga. Apa iya tu sikkiri, Pak, mattoro lo ri suruga. Engkaro petti-petti kaca matanre. Ike iyaro lo suruga. Padahal itu kutanya lo Jakarta, Pak, itu kutanya lo Jakarta nangka tu menre ku pasawae, ku kapalae, kapalawae, itu tu kelas ekonomi, kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4. Ya kelas ekonomi ku biawa na dengi monro. Jadi wajar 10 rupiah. Engka to kelas eppa, aga, kamara, tapi dia kasorona, ko mapatilakka. Mako mati itu siaga na kapatama koro. Itu sisa buruk ekonomi itu. Nakatulungi namo. Mako itu. Na tike, iyaro Pak tike lo suruga iyaro. Iya pede tali tike, wah. Madero, engka to tau patama 5000, magero kelas 2. Magero kelas 2, engkana kasorona, tapi de kipasna. Naturungi pusa. Kelas 3 siaga 50.000. Iya pun kata paling perlu 50.000 napatamai. Kelas 2 na nala, engkana kipas angin, kasorona. Tapi maluka mopa kipasna magarete. Ter, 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 ter. Marajini matinro. Engka kelas 1, 100.000. Iya ko 100.000 kelas 1, AC-na napake, engka topa televisinna. Engka to lolo kulkas. Makko matito ko suruga. Ikanai mamong ko kutiko. Macika-cika nonramu na, na dipattimurani upatama ko kelengengnge. Dia upatama di plastik, terus sabarang terus monro. Itu ampe matingka-tingka suruga. Jadi di mana, Bu? Jago nak tike, tike ada kali. Ike kelas 1 ke kelas 2 ga? Apa engka pemaladde, ampallo ibadah pano. Ya matu ko Solomon leukka, na tadeng ya tike usi polo. Gaga, aja menre. Jani makkeda tang macige de kena telloreng. Engka tu. Makkumitu kita nang agama aja na teman bela maguru. Apa mega tau pa isuro massumbang 5000 makaraji. Sisana lo ko pahoya-hoya, 15000 cappu de naseddingi. Sinampa nyuro masanna, lagi pelasa rumbe, paconni, paconni, okoriate, makalu, makalu, nano. De banguluna makko de namanyama, papinadinna, 15000 di dalam. Tama masigi, de patama suruga, sisebbu rupiah to bintangi nawe, di sisebbu jene, jene, gana na, taro di tama kasi, laga. Apa tu, lima raja, lima raja tu. Kogama. Iya, naro takkata di masero. Jadi, di manibu, kumeki tama ku kelas Filipina, kelas eksekutifna, 100000 tak pasallo, bro. Maka tu, maka tega tau silada nawa-nawa sumbanganna. 100000 ganna golla natuju. Akkasiaga lao pasaere aja. Setangi maka tu asal lora bawang tak kepejam. Masito pa mega to tu tau massumbang. Maka cai tanre makohe. Nengiri kaboga di corona pa mega kunite tauwe. Deto namarigaga, pakong ka tau sogi ko tuli pa tersinggung. Pa mega to tu tau sogi sia tersinggung. Sia massumbang. Mase ga otona, mase ga motoro'na, mabbalu oto, mabbalu motoro, makkolo galunna, na mase kaddi. Ya lalo. Saya kira cukup sekian. Mabagi-bagi na barakka. Iya miro bawa sebagai inti na jolo kudangi. Iya mi ide pare. Ya kopi kunci na tasawuf, na melo te magguru tasawuf. Deto na marejjing. Nasaba magi kiri dia mappamula. Tapi carana saya ki jenra jolo. Jadi ya saya jenra kulu Allahu. Magi na kada saja al-Ikhlas. De nakkeda, magi de nakkeda, Quran surah Ahad, makkedani Quran, Quran Ikhlas. De tu gaga ko tu Qul Allahu Ahad, makkeda Al Ikhlas, de tu gaga. De tu gaga, tak ada, de tu gaga. Poadai Al Ikhlas ko tu, de napada An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas, engka Nas lah. Al Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, engka. Tapi Al Ikhlas, de gaga bettuanna. Iya ketua gaga itu mappepaccing. Makanya, salah satu tahapan dalam tasawuf Al Ikhlas jolo kulibaca. Salah satu tahapan. Apa namo malasa ni saya, Pak, nabaca ketiratu ke suruga tun. Ketiratu, tapi dibaca dengan pendalaman. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Oke, me nanti milau dolo ri Puang Allah Ta'ala. Membagi-bagi acara tanah sama barakah. Nennia natarima malebbi aga mancaji parillau lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفور. Jadikanlah hati ini hati yang senantiasa bersyukur kepada-Mu, ya Allah. Jadikanlah hati ini hati yang senantiasa tenang terhadap apa yang telah Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Jadikanlah hati ini hati yang ikhlas, ya Allah. Jadikanlah lisan ini sebagai lisan yang senantiasa menyebut nama dan asma-Mu, ya Allah. Telinga kami, ya Allah, jadikanlah telinga yang senantiasa mendengarkan ayat-ayat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Jadikanlah telinga yang senantiasa mensyukuri, mendengarkan apa yang telah Engkau berikan kepada umat manusia, ya Allah, terutama kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Kami tahu, ya Allah, kami masih jauh dari kesempurnaan iman, ya Allah. Kami masih terlalu banyak dosa dalam hidup kami, ya Allah. Maka Engkaulah yang Maha Penerima taubat. Kami mohon kepada-Mu, ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau ridhoi dan Engkau beri nikmat, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Terangkanlah dalam hati kami, ya Allah, dalam pikiran kami, ya Allah, dalam perbuatan kami, ya Allah, mana yang baik dan mana yang buruk, ya Allah. Dan berikanlah kekuatan kepada kami untuk melaksanakan yang baik, ya Allah. Dan berikanlah kemampuan kepada kami untuk meninggalkan yang buruk, ya Allah. Sehingga kami mampu selamat di dunia dan di akhirat kelak, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Allahumma zidna nuran wa nuran fi qalbina, wa nuran min fawqina, wa min tahtina nura. ومن شمالنا نورا، وفي كل عبادنا نورا، وفي كل جسدنا نورا. Jadikanlah cahaya dalam hati kami, ya Allah. Jadikanlah cahaya dalam pandangan kami, ya Allah. Jadikanlah cahaya dalam pendengaran kami, ya Allah. Jadikanlah cahaya di hadapan, di belakang, dan di samping kami, ya Allah. Dan jadikanlah cahaya setiap ibadah yang kami laksanakan, ya Allah. Karena dengan cahayamu, ya, karena dengan cahayamu, ya Allah, karena dengan cahayamu, ya Allah, kami mampu masuk ke dalam surga yang telah Engkau janjikan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.